Maiga yoroboti gutara semitandao kubwatikana no gusira kwae umusae Amos Anchinga oyo konyora oromorokigwa ase skuru yobobundi ya Keroka asakagiritwe koba omoibi wegasi nigegetaseni giensoko kiabwatia eng'aneye goika ase nka yabo nyagusira me location ya Keroka Township county ya Nyamira iri konyora oboene kubwatikana n'eng'aneyega Murikito Dominic Ondeli nero gotwacioreria asoroboti rugoitona obotuko bwa lero. Omwana ona agasira maiga ya mang'ana mange gukwanika ase emetandao kubatikana no gosira kwae Amos Nyang'ao Anchinga osemanase ng'anigo bagoteba niganyati kobo gosira obogima bwae magayere gotebekana koiba egasi nigo twakoresa bari tugoika ase ekinyori kia Montine kegotoka ime ya Keroka Township location ime ye ward yerigoma ase bunge ya Kitutu Masaba me county ya Nyambire erikomanya ekene kirete obogima bwae Amos Nyang'ao Anchinga yanyatukoba ogoitwa rituko rya Jumatano ewiki yanyarukoba kegweta nyakoba tokomanya ng'anki kerikererete obogima bwae gosirigwa ase enchireri ya mob justice agino gwakorora mwana deite tu agiyata gokwana ne amate ya Amos Nyang'ao nigo bene kenga omwana obo niga bwate omwanchi kuruga iga ase chinseme chiganya tukoba ogoitwa igachite goikora sikonyora banyarko bakomenyororo no mwanchi oye korende kera banyarko bakobachana ase nyomo yabo nigo Amos yachita nyarko bokorusia bintu bya biri nyarko bakora ase nyombei korende omwanchi akanyarko ba okomokurera ngano moibin abwasa abantu abangi banyarko bagwesoke botukobwo na kumuita ase nchire amagena asanya tokoba ogosiria obogima bwae mang'ana mange sana abere gakorikwa mona ase mitandao ng'ama muromino nigachiete omwanchi oye asamenyete rende buna mwanchi agete bikurate bantu bagosoka na goita muromino ng'a no moibi lakini amang'ana arikirwa mange ntogani sana inobune amate mate bya barigireri ng'a ekene ngerekike Amos nigo abwate omwanchani oye omenyete Keti Keroka Technical Institute no ari gosoma bono bakabachana ake akamoteba bono nchenge ebinto biane ebi nakogorerete rinde totigane na omorembe Amos nakwo ogochukana koiya ebinto biaye iria agotaka gosoka omoisuko oywo agakura ng'a omoibi oyo Amos nariaitire igo agasira Amos ominto tarenge moibi neri abekerire tu no moiseke oyo. Okay, ndugu yangu alikuwa na mpenzi though alienda huko sijui what happened ndo hiyo furugu ikaanza sasa ikaridu tu kifo chake. Issue that is trending online about that Amos Manasa alikuwa mwizi. He was not a thief. Hiyo story na trend online. It is about uongo. My brother was not a thief. abange nigo batogiri chingencho chiae omwana Amos ase batebire ng'a nigare omosae omuyakegima inyatikoba ogokinera ase kanisa yotanya koibwatikana nebikorende byonsi bibwate oboibi. Hakuna siku yenye nilisikia ati Amos ni muhisi. Wale mliua Amos, mkatuacha uji. Mungu ndiye anachua, sisi hatutachua na kuna kitu tutachibu. Lakini naomba serikali, aki mtusaidie. Msaidie ango yangu ni mgonjwa, alipata accident ni mgonjwa na aunti yangu ni mgonjwa. Aki yako na watoto mwasaidie. Serikali aki mtusaidie. Hata tumalize hii masisi ya mtoto wetu Amos vizuri. Mungu akwasami. Andake mami ntete toiraniri tukeriga ria Jumatano nakikwanyorete simie gocha na ndi nakiagocherete nakigwachiete nakwanyorete na bogotuma kwetu araire tukanyora esimi saa 5 lakini twabete silent lakini saa 6 iga omonto agacha gwe pigipigi agatura oyo koiro omogaka oyo Keroka mwakona gwate omochando bwa magoro nacho omwera ndo omwirani
agatura gatatu akire chisimi muri kubwata lakini manasomira aliketi akaraire geti agachakera tu agenda bono kaira na chianga ndeteranitie bicha ngara umieto umotwe n'okuguru nkarigereria nganyora abegete boxa nkaimo kichianga ngaenda chinchi kona imo kinaika ndene chianga chiri nganyora araire mara mama kongo batebi na kiaraire gagakweto se moya bada moya ari ono bunango batei moncho rengo mwana kasini yaga gochiko moncho rakona arangereti tinyi gweti gose nabugete kene buna gochiko moncho na nyorete ngencha mago kakuruta aringo bakana ati monto okweto yo gakwete mugana nabo orengo mwengeiga chabono timanyeti gekogera saa 11 magorobe ya gochukwera botuko nacheta nandi tugakwana nere amwaye akamanya kogenda ababwate bagoitera amanyinga bibiri nekanite nonyera omonto gweita yo monyene serikali akonyore okugambia ande gusibe ikiagera ogoita obogima butari obwago bono abo nari gosaba ng'abanto abwo abo ntamanyeti wango iga nabo ndamumanye na Amos gakure buna omwana onde okwete seita okwerete gurari ria bore akabuturwa ebigoti botuko atabwata korusi umwaye lakini abantu bariansa kubaenekeriga mbari moyo onsi mbaraire igo nayo onye kubwate muroberi gogoita omonto agosabirwa njutige tiga Nyasaye agokonye naende oitabirio giriaye okora yara maya bwancho obogima bwa abantu buno bwancho tobwaho abarai bonsi nigo banyako bagosabanya ko bagwesokia asobonge kirege ntobine kekenya ko bageko bamonasi chinsemo chiri bakora banyako bagwika asobwango erikokonya amagima y'abantu tagosirigwa gwetera senchira engabune yeigayo bukagera igo ngosaba abagambi kiaro omogambi naturetwe lakini tarespondeti ekara tarespondi agatiga abantu abagaita omwana oyo bagoteba ng'ane egasi abwate lakini baromba bamanyete aikiara egasi eye ekero bachiete ororo bachiete komwoyia gasi mbanyonyoreti eywo bagoteba ng'ane arachiete kwoyia agwo ase arenge ng'ana omonyaroka abwate inche timbwati bomaene barabwo mbabwate obomaene lakini inche egento ng'okora omogambi ekero kwarangeriwe konya abantu nabwo otenenerete tagoteba ng'aye oigwete bobe tokonyara gosoka isiko bakonya abantu baria obekeire okorere naende inche bono tiga mbatigere Nyasaye kiagera inwe mwaire amagoko aino kiara mobwate chinguru chia okonyenya abantu nari gosaba gocha ase serikali omogambi Ruto Kipchumba Murkomen tokonye Amos yango yananyore justice nonya na baibori baye barwarete mbaringuru awana uwezo koro gwanja kwao chikalibrity echi chiakoreta amang'ana ichitoke justice yakorekane kero omonto abwate riganda no mwiso kori asare no muibori onye gotomete omwana oge esukuru achikokora ebinto bingabiri somera abana baino alifanya kitendo mbaya yenye ataraniwa maisha yake yote kubatika no gutenya kora senke yeiga nigaba matabe banyako bagosaba onde bwensi oranya ko bakonya nyare ko bakonya banyako bakomokora omwana omwabo enyangengia ibanyako bakomanya nyako bagotimoka asomorembe so rende na betigare ko tabere gasi enkongo ikiraigo mpaka tu atantanire gukora emeroberi yetu tabwati njirende yonsi yobogimo bobuna tokobasuki mpaka tutaboki 07 93 84 90 79 07 93 84 90 79 inaleta jina Ishmael Anchinga asabano nigo eamate yo mwana nyagosira Amos nyarko bakegosaba abarigeri bonsipi banyarko bako bakonya na koreta obwene bomwanchiobo asabanya ko bagosaba abantu bonsi goike amate yange ilikonyora obosibole bomwana obo na kumanyanga nkikiria kene kireto mwana obo goitwa asenchira engabune yiga kuripoti regetsendike nambe mogia Soko TV kurega sekenyo kya Montine kegutoka gaiga ase wodi rigoma ebungi akitutu masaba e county ya Nyamira ireterane Dominic Onderi Nyabuto.